Дуҫтар, бөгөн в эфире рубрика «Один день со звездой». Бөгөн беҙ көнөбөҙҙө үткәрәсәкбеҙ. Заслуженный артист Башҡортостана менән секс-символ әйтик. Секс-символ. Әй, блин, оят булыр ул әйтәй. Ҡосаҡлама, яратмайса, ҡосаҡлама, яратмайса. Quçaklama, yaratmışa, yaratmışa, quçaklama. Короче, дуҫтар, бөгөн рубрика буласаҡ. Анвар Нурғалиев менән! Башҡортостандың һәм Татарстандың секс-символы. Стартовая цена носка Анвара Нургалиева. Sesim kara. Вот, дуҫтар, ой, бына ҡарамағыҙ. Ҡараһаң күҙҙәремә. Грузчик булып эшләгәндә рис урлаған. Мин дворник булып эшләй башланым. Разложил кушетку, ята, үҙенә үҙе массаж эшләй и ҡайтып китә. Төрәмче, короче, бер тондорған миңә. Ҡатын биргән берсендә танышҡанда. Ну, немножко тугоухой. Ҡыҙҙарҙың йөрәктәрен тотторған. Беҙ бөгөн съемки үткәрәсәкбеҙ город Октябрьскийҙа һәм районный центр Бүздәктә. Короче, дуҫтар, Анвар Нургалиев туҡтаған город Октябрьскийҙың самый люксовый гостиницаһында Октябрьская. Мына ул әле йоҡонан тормаған. Так что әйҙәгеҙ бергәләп аны уятабыҙ. Анвар Нургалиеву, он в каком номере? Он живет в 304-м. Күрҙегеҙме, дуҫтар, город Октябрьскийҙа кешеләр ныҡ простой, сразу тотто ла һатты. Мына апай ҡайһы номерҙа йәшәй звезда. Бында уже, дуҫтар, сәскәләр еҫе сыҡҡан. Анвар ағай третий этажда йәшәй тине. Сүзем истән икән инде, хәзер бүтәнегә синең гашыйк булдым. Третий этажда уже хәлем бөттө, представляешь? О, сәскәләр еҫе сыға. Анвар ағай бит не после концерта. Бында. Анвар ағай, пресса. Анвар ағай, һеҙ кейенгәнһегеҙме? А то мы заходим. Даже еще кейенмәгән. Башҡортостандың һәм Татарстандың секс-символы. Башҡортостандың һәм Татарстандың секс-символы Анвар Нургалиев. И все ҡасты, дуҫтар. Постелдән дә тормаған, дуҫтар. Ну, һеҙ беләһегеҙ бит инде, что артистар бит инде һуң яталар һәм һуң торалар. Пока Анвар ағай, ниҙә, душевой кабинада. Анвар ағайҙың носкиҙары эленеп тора. Прикиньте, ҡара. Парад носков. Носкиын алабыҙ ҙа аукционда һатам. Алығыҙ. Нәрсә, хәзер мин тағы душларына кереп сығам? Ага. Стартовая цена носка Анвара Нургалиева 10 тысяч. Кто даст больше? Короче, дуҫтар, Анвар ағай душта йыуына. Ҡарағыҙ. Бикләнде. Ягода малина, малина, Ишеттегеҙме? ягода малина, это мать звала. Оказывается, дуҫтар, Анвар Нургалиев душта йырлай икән. Урыҫ йырҙарын, представляете ме? Ағай, һеҙ полотенце забыли. Бирәйме? Хәҙер мин ҡарамайым. И төшөрмәйем мына. Бәр шунда. Хәҙер өйрәнгәнме? Әй. Ага. Дуҫтар, төшөрөп өлгөрмәнек секс-символды. В очень хорошей форме күрҙегеҙ бит инде. Короче, дуҫтар, һеҙ мине бындай пугаться итмәгеҙ, зинһар өсөн, бында бит инде минең блефаропластика. Анвар ағайҙың өҫтәлен ҡарағыҙ әле. Мына сәксәк алған, представляете ме? Сәксәк ашап сәй эсеп ултырған. Мына сәйҙәре бар бында. Мына пакетик бер генә сәй эскән. Шунан һуң был нимәкәй? Был какой-то, дуҫтар, корень, корень чего-то, корень чего-то ашай, оказывается. Мына ҡарағыҙ, мына даже ята ул. Был нимә ул? Охотничий нож ята. Шунан һуң, оказывается, витамин С эсә икән. Мына украшениялары, цепной браслет, сәғәт, браслет и мына нимәндәй матур боронғо балдаҡ, дуҫтар, даже. Эксклюзив. Анвар ағайҙың ҡырынғанын күргегеҙ килһә, әйҙәгеҙ минең менән. Минең ҡырынғанды береһе лә күргәне юҡ. Әйме? Ҡатындан башҡа. Һеҙ за собой ухаживаете. Ну, конечно. Всякий теге барбершоптарға йөрөмәйһегеҙме? Юҡ, ба, мин Уфала йөрөйөм бер мәртәбә всего лишь. Юҡ, мин сәсемде генә алдырам, мин ҡырынам да мин үҙем. А. Минең саҡал, короче, не, седой. А, седой? Ну. Короче, дуҫтар, белеп ҡуйығыҙ, на самом деле Анвар ағайҙың һаҡалы седой. Шуға ул үҫтермәй һаҡал. Ә сәсегеҙ? Сәсем ҡара. Ҡарамы? Не подкрашиваете? Юҡ. Нет? Иногда шунда хром менән итеп ҡуям шунда. Хәҙер ҡурҡмайһығыҙмы, что бына хәҙер ул ҡырынып, йыуынып тора, вот таком, не в том свете выставят? Ну, Ҡурҡмайһығыҙмы? юҡ, зачем? Егет кеше ул обезьяна гына матурыраҡ булырға тейеш. Дөрөҫ. И ҡатын кеше тоже әҙерәк кенә монголдан матурыраҡ булырға тейеш. Как я. Какой-то бер ни, аскорбиновая кислота. Анвар ағай, һеҙ үҙегеҙгә үҙегеҙ укол эшләйһегеҙме? Эйе. Прикиньте. Бына бәләкәй генә чемодан йөрөтә. Эсен асып ҡарайыҡ әле. Бер пакет носки, дуҫтар, бер пакет носки. Влажные салфетки для обуви. Какой-то бер һауыт, дуҫтар. Ой, быны ҡарамағыҙ. Ғәфү итегеҙ. Бында белье, оказывается. Представляете, дуҫтар, Анвар Нургалиев бер специальный һауытта йөрөтә. Матур ғына ошолай белье. Шунан һуң, дуҫтар, о, ҡарағыҙ, нитки, прикиньте. Анвар ағай йөрөтә нитки һәм булавки. Үҙенең кейемен, наверное, үҙе подшивать итә. Ну, аның эргәһендә бит кәләше юҡ бит инде ҡатыны. Шунан һуң был тағы нимәкәй? Был дарыу какой-то. Шунан һуң был тоже дарыу. Так, был нимә һуң? Был тоже дарыу. Бит инде, ни бит инде, йондоҙ бит инде. Всегда должен поддерживать себя в форме бит инде. Анвар Нургалиев попросил ему сделать завтрак. Короче, два яйца и күкәй. И гречка. Ҡарабойҙай. Гречка он без ничего будет, правильно? Я По-моему? не знаю вот это вот. Чай в заварнике черный. И гречку в форме сердечка положить. Он так любит. Да? Анвар ағай бына һеҙгә йөрәк менән. Короче, Ах ты. Дуҫтар, Анвар ағай любит, когда гречканы сердцем выкладывает. Вот, шулай ғына ашай ул. И от сердца сердце. Яйца, өс күкәй ашай, дуҫтар, гречка и завтракка имбирь заваривать итә. Диетический завтрак түгел, дуҫтар. Такой плотненький ғына завтрак. Диета придерживаться итәһегеҙме? Юҡ инде. Юҡмы? Төнлә ултырып ашап рәхәтләнеп. Эйеме? Конечно. От природы шулай стройный. А, Юҡ, ысын. Әллә белмәйем инде. Даже движение да постоянно. Ну, мин тоже постоянно движение, между прочим. Ну, һин дә былай стройныйһың. Рәхмәт. Мин, кстати, яратам шундай стройныйларҙы. Һеҙҙең рост, вес можно узнать? Рост 176 ине. Ага. Давно үлсәнгәнем юҡ. А вес, наверное, где-то 83-85. И размер обуви тоже. 41. 41, представляете? Мин 42 кейәм, Анвар ағай 41. Это вообще кто по национальности? Мин татарин. Татарин? Да. А ниндәй райондан? Мин Әлшәй. Әлшәйҙән. Мин ишеткәйнем, һеҙ Рөстәм Ғиззәтуллин менән бергә уҡыған, бер ауыл. Беҙ күрше ауылдан, беҙ училищеда бергә уҡыныҡ. А. Кстати, дуҫтар, мин хәҙер ҙә заметила, что Анвар ағай любит узкие брюкалар кейергә. Уже икенсе мәртәбә Анвар ағайҙы тереләй килеш осратам, и уның модные, такие зауженные трикошки, кстати, модные не, кроссовки, модная куртка, ул вообще моднявый, между прочим, очень моднявый Анвар ағай. Уның арҡаһында ул күренә йәш. Өтәм. Наверное. Рәхмәт. Рәхмәт. Думаю, каждый раз у вас останавливаемся. Короче, дуҫтар, һеҙ представляете, Анвар ағайҙы вообще бөтөн гостиницалар почти бушҡа ашай бирә. Бына күрҙегеҙме, әле шеф-повар килде, бер тин аҡса алманы. Ярай, мин һеҙгә бүләккә ти, күкәй бешереп бирҙем ти. Ҡалай һеҙгә везет ул? А можно меня тоже за счет него бүләккә? Короче, дуҫтар, Анвар Нургалиев йөрөй Лексуста. Бына уның аппаҡ ҡына Lexus машинаһы утаптай. И беләһегеҙме, аның номерҙары вообще капец крутойский. 102, 102. Анвар ағай менән беҙ сығып китәбеҙ гастролдарға. Ул, оказывается, йөрөй икән прицеп менән. Ағай, кстати, артистары менән бергә автобуста йөрөй икән. Улар Иногда. минекеләр күрәһең күпме һыу эсә. Ай, вот. О, ничего себе, бында алып йөрөй. Мультиваркаһын. Прикиньте, мультиваркаһын алып йөрөй. Аның турала аҙағыраҡ һөйләрбеҙ. Хәҙер коллектив менән танышабыҙ. Гүл, да? Эйе. Һеҙ главный повар инде бит. Постоянно гастролдә бешерә. Эйе, һәр көнө. Ничего себе! Не подумайте, что я вышла с запоя с двухнедельного. Это я сделала блефаропластику. Короче, дуҫтар, бына бөтөн коллектив ошонда автобуста йыйылған. Оказывается, Анвар ағай часто ошолай артистары менән йөрөй автобуста. Беҙ ишеткән, что һеҙҙең коллективта в основном урыҫтар күберәк тип. Ай, урыҫ егеттәре, ҡыҙҙары. Анвар Нургалиев менән эшләргә оҡшаймы һеҙгә? Теге моргни два раза тип әйтә. Моргни. Ошо ошо бик әйбәт. Ишеттем, Анвар ағай, что был племянник Зайнетдина. Эйе. И ул һеҙгә ҡасҡан. Ул яратмай Зайнетдинов тип әйткәнне. Короче, дуҫтар, представляете, оказывается, Зайнетдиндең племяннигы яратмай Зайнетдинде, прикиньте. И ни, Анвар ағай хәҙер эшләй. Эйе. Вот так и рождаются слухи. Ну, ысын да һуң. Бик сибәр булып туғанһың. Үзләре Тимәсен матурым, собханалла. Бир ҡулыңны ҡулларыма, һөйлә, һөйлә сереңде. Йөрәгемдең келәтенә йәшермә сөйөүеңде. Ҡараһаң күҙләремә, кәрәкмәй һүҙҙәрең дә. Ҡарашыңда уҡыланыр мөхәббәт күҙҙәреңдә. Ҡараһаң күҙҙәремә. Глазки, глазки. Ағай әйтә, нисек йөрөйһөгөҙ бында ти, ныҡ эҫе бит ти. Бына мине алдаған була, что мин көн дә автобуста артистар менән бергә йөрөйөм тигән була. Анвар ағай, һеҙгә эҫеме? Юҡ, бында. Мин йәләнгән инде тигән булды. Беҙ йәләнгән инде бында ғына инде. Бында беҙ өйрәнгән. Нисек получается Себергә даже автобус менән барабыҙ? Беҙ даже до Уренгоя нисә 3000 километр. Ой, Беҙ еще грузовой 10 тонн кәрәк. а грузовойҙа нисек штабелями йоҡлай? Юҡ, юҡ, юҡ. Грузовой бара 3000 километр, автобус бара. Ага. А ҡайҙа йоҡлайһығыҙ? Просто ошо ултырған килеш йоҡлап Да, китәһегеҙ. улар бына әҙерәк ята бит был, самый әйбәт положение. Улар үҙҙәре шулай яраталар. Улар бына специально обученный кешеләр. Улар шулай ярата. Шулай ярата. Бүтәнсә йөрөтөп ҡараныҡ беҙ уларҙы, улар ярата. Уларға оҡшаманы ти. Ой, әйҙәгеҙ поезда барабыҙ. Юҡ. Автобуста барайыҡ әле, пожалуйста, тип. Оф, балаҡай. Автобустар ул һеҙҙекеме ул? Биш минеке. Үҙегеҙҙеке. Да. Арендаға алмайһығыҙ. Юҡ. Получается, и аппаратура весь тоже һеҙ А, үҙегеҙҙеке. Бөтә нәрсә үҙемдеке, да. И грузовой, и ни, бөтә нәрсә үҙемдеке. Как башлап ебәрҙегеҙ? Даже ЖЭУ-ҙа мин һинең белән бергә эшләгәнмен, һин мине күрмәгәнһең. Представляете, оказывается, Анвар ағай әйтә, строительный фирмаһы менән договор заключать итеп биргән. Эйе, ЖЭУ-ға килеп биргән. Мин эшләгән ЖЭУ-ға, прикиньте, мин уны иҫләмәйем на самом деле. Вот. Мин һиндә, мин һиндә бит КС-1-лар, КС-2-лар бит һиндә эшләттем. Сметаларҙы. Подъезда шунда уҡ эшләнем, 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 шунан һуң. Да, Барс Медиаға вложиться иттем. Ага, весь аҡсағыҙҙы решили вложиться в себя. Да, да. Үрҙәк аттым, ҡаҙға тейҙе, короче. А, был нимәке? Ана. О, Хәҙер әйтергә ярамай. нимәһе? Секрет. Секрет? Пистолет. Пистолет? Короче, дуҫтар, представляете ме, Анвар Нургалиевтың водителенең һәм звукооператорының бар пистолеты. Короче, дуҫтар, Анвар Нургалиевтың барабанщик, барабанщица. Вообще классно. А у тебя парень есть? Да. Да? Тоже, наверное, барабанщик, да? Да. О, прикиньте. Это сцепление? Раз, два, три, четыре. Правая рука идет. Сюда, да? Да. Ага. Ну, дайте и ногой, и берем руку. Вот. Да, да, вот, а. Гитарист Анвара Нургалиева. Газим, Газим. Да. Девушка есть? Нет, зачем мне девушка? У меня же гитара есть. Представляете, гитаристу девушка не нужна. Самое главное, у него есть гитара. Вот и все. Ты запутался? Давай сейчас что-нибудь нам сумасшедшее. Вот сюда, ниже. Ага. И раз такая гитара. Буф-буф. Анвар Нургалиев, хитрушка, үҙенең группаһында шыр йәш ҡыҙҙар йыйған. Бах, давай. Как ты собираешься замуж выходить, если ты месяцами ходишь на пианино играешь? За Газима выйду. А, точно, вон, Газим, чем свою гитару обнимать, обнимай, Ляйсән, ночами. Эйе, я вообще в 5 лет ходила на это, на фортепиано играть. И так дальше, короче. И һеҙ постоянно көндә йөрөргә тырышаһығыҙ массажға, эйе. По возможности мин барырға тырышам. Мин грузчик булып эшләнем. О, кстати, дуҫтар, ишеттегеҙме? Әнвәр ағай, между прочим, сразу йондоҙ булып тыумаған. Мин грузчик булып эшләнем. Да еще рислар урлаштыра. Короче, дуҫтар, это ишеттегеҙме? Әйтәм бит, эксклюзив. Анвар ағай еще бур булған, прикиньте. Ул еще грузчик булып эшләгәндә рис урлаған. Представляете ме? Беҙ аны урланыҡ только теге тишелә бит ҡапсыҡлар. Ай, ай. Шунан ҡойола да шуны тиҙ генә аны йыйырға ярамай. Улар күрмәгән. Короче, улар нығыраҡ тишек ҙур эшләгәндәр ҙә и күберәк алғандар. Мин дворник булып эшләй башланым. Еще етмәһә дворник булып эшләгән. Бына һеҙ уйлайһығыҙ, йондоҙҙоң теге тормош юлы еңел генә тип. Нифига подобного. Күрҙегеҙме? Грузчик булып эшләгән. Дворник булып. Сәнғәтнең общежитиесендә институтта. Слесарь булдым, шуннан плотник булдым, монда үсергә кирәк бит. Ух ты, ничего А себе, ну, мастер на все руки. Мин еще мебельләр ясаган кеше бит. Әйеме, еще и сборщик мебели булган, представляете ме? Не, үзем ясадым, портной кебек, үзем кисәм, үзем ясыйм. О, Сборщик түгел. ничего себе! Беренсе кухонный гарнитурҙы, который яһаған үҙ ҡулы менән Анвар ағай тещаға һатып алған. Потому что мин ишетеүем буйынса, әбетәй, Анвар ағай кәләш тип алған, бик состоятельный ҡыҙҙы. Бабайым минем Ага. Хәлли. Короче, директор булган, ә мин көтүсе баласы. Мин сәгать иртәнге 5-тә мин уяна идем. Тиз-тиз генә барып ҡарларны тазартып алам, минең общежитиенең алдым. Нәгә? Эшлибез шуннан дәрескә. Еще безнең Рафаэль елады әле, төне буена аны тирбәтеп чыгабыз. Борыш булдым еще. 5 килограмм. Короче, дуҫтар, Анвар Нургалиев йөрөй массажистҡа, бына какой-то частный сектор бына. Вывеска юҡ, между прочим. Дуҫтар, представляете, бына Анварға даже бына ярҙам итә массажисту, йыйырға кушетка. Бер ҙә мин йондоҙмон тип тормай. Почему у вас нет сервиса тип әрләшеп тә йөрөмәй, представляете? Килде, все, ана үҙе разложил кушетку, ята, үҙенә үҙе массаж эшләй и ҡайтып китә. Ҡатын-ҡыҙға көлөп өшөргә тырышам, чтобы ауыр килмәһен ҡатын-ҡыҙ. Вот, күрҙегеҙме? Бындай рыцарь на белом коне. Ағай, а это, не, расскажите, пожалуйста, вообще, как познакомились-то со своей женой? Это ваша первая любовь или нет? Ну, не помню, короче. Даже заикаться итә башланы Анвар. Не помните, Юҡ, ну, юҡ, ну, получается, анарға өйләнгәс первый була инде. Анарға тиклем булғандары не в счет. Мин сразу уйладым инде анда, что ул минеке, мин уже Илфат белән сөйләшеп барам дигән. Әйтәм, Илфат, ул бәләкәй генә була бит инде минем. Ага. Әйтәм, Илфат, как думаешь, балалар да бәләкәй генә булыр микән моның кебек, әйтәм. Илфат әйтә, дурак что ли син, ди. Яғни бер һәрбер танышҡан ҡыҙҙан бала миләр инде, ди. Оказывается, Анвар ағай до встречи со своей женой осрашып йөрөгән икенсе ҡыҙ менән. И вот ради своей этой женщины, ради Ирины, ул бросил свою девушку. Представляете? И шул, который бына әле ташланған ҡыҙ ти, до сих пор подписчица Анвар ағайҙың и бөтөн концерттарына йөрөй ти. Һаман да шул ҡыҙыҡай Анвар ағайҙы онотмаған ти. Представляете мы, какая история вообще трагичная? И, между прочим, һаман да кейәүгә сыҡмаған ти ул. Прикиньте. Мин вообще ишеткәйнем, что һеҙ 31 декабрь яңы йылда и 8 мартта принципиально не выступаете. Һеҙҙе хоть там ун мәртәбә ҡыйбатыраҡ һеҙгә гонорар бирә тиһәләр ҙә, һеҙ выступать итмәйһегеҙ. Почему? Ну, 8 марта, ну, это как семейный праздник тоже. Яңы йыл тоже семейный, мин семья белән. Шуннан 15 июль бар әле безнең. Ага. Бу хатынның туган көне. Вообще ун мәртәбә, 20 мәртәбә күберәк аҡса бирә тиһәләр, не согласитесь? Юҡ, принципиально бармай. Бына ҡатынығыҙ һеҙҙе көнләшмәйме? Һеҙ бит инде любимчик всех женщин. Ну, йәшерәк чакны көнләшкәндер бәлки, хәзер инде өйрәнде да. Әй, спокойный булып күренһә лә, но ул ныҡ горячий мачо. Ну, оправдывает инде үҙенең теге нейен, секс-символын. Сәләр ҡатын-ҡыҙҙары вообще весь яраталар, үләләр. Кстати, минең килендәштәрем бил бирергә ҡушты. Бирәм. Кайсы, кайсы, кайсы точкада? Яра эшләр бездә. Бараға бирәм тине. Ҡайҙан совет? Только сио салығыҙ. Тоже прическамды матурлап алайым әле. Сөйләсегеҙ килсә, сио салығыҙ тиям бу. А кто по гороскопу? Водолей. Мин же тоже водолей. Уйланым мин тимләйҙе вообще туҡтап килә тип. Мин уйланым, уйланым, что Анвар ағай водолейка. Но мечта есть сделать юрту. Юрту. Да, ну мин үҙем теге үҙем татар булһам да, но миңә не хочу, чтобы минең ихатала юрта булһын, шундай эсендә национальный бер. Кемдең өйҙәрендә ята иҫке мөҫҡө ҡомғандар, теге ниҙәр, утюгтар, боронғо теге Лампалар. лампалар, монеталар боронғо, боронғо украшениялар. Анвар ағайға әп килеп сундуклар бирегеҙ. еще. Эйе, сундуктар Анвар ағайға әп килеп бирегеҙ, потому что ул ни, үҙенең собственный музейын асырға йөрөй. Бына. Бу боронно әҙерәк тигеҙләттем тегеләй былай. Пластическая операция эшләй. Түгел, минең борон бәләкәй чаҡта сынған ине, короче. Ага. Һуғышып шунда. О, представляете? Бер тюремщик, короче, бер тондорған ине миңә. Прикиньте, Анвар Нургалиевҡа бер тюремщик танауына тондорған, и ул эшләткән пластическая операция. И хәҙер уның танауы тигеҙ генә, матур ғына ҡыҙҙарҙыҡы кеүек. 8 март белән сине. Ҙур рәхмәт. Йәш ҡыҙҙар ҙа яраталар, оло ҡыҙҙар ҙа яраталар. Әбейҙәр ҙә ярата. Әбейҙәр ҙә ярата. О, вообще, на все времена и годы тигән һымаҡ. Всегда Яраланган йөрәгемне төрҙөң назға Ҡойондорҙоң татлы назларға Ғүмерем буйы парын көткән жаным Тынысланды Получается, нимәке, үҙегеҙ гел шулай за продуктами йөрөйһөгөҙ инде. Эйе. Артистәргә лә ашатаһығыҙ. Артистларҙы ашатам, мин алып киләм дә, шуны ҡыҙҙар белән бешерәбеҙ. Иногда ни булғанда мин үҙем бешерергә яратам. Да? Настроение булһа, ваҡыт булһа, мин үҙем бешерәм. Күп кешеләр жаловаться итәләр. Анвар ағай сыҡмай. Син ҡайҙан беләһең, что Потому что миңә яҙалар. Анвар ағай концерттан беҙҙең менән фото төшөрә башланы. Ысын әйтәм, бына ысын әйтәм. Мин беләм, мин бит. Ысын, ысын. Вот шулай итеп тороп Я видела. Я видалар ти. Короче, дуҫтар, ишеттегеҙме Анвар ағай нимә ти? Я видалар. Һиңә бүләк 8 мартҡа. О, и бына, бындай щедрый. Быныһы һиңә. Рәхмәт. Быны хәҙер үткәрерһең әле. Үҙе һиңә. Рәхмәт ҙур итеп. Быныһы һиңә. Әйттем бит, что Анвар ағай щедрый тип. Күрҙегеҙме? Бөтөн Пятерочканың кассирҙарына ана сәскәләр бүләк итте. Күрҙегеҙме? Еще күберәк ҡыҙҙар саҡырығыҙ, ҡыҙҙар. Они хотели еще раз продать потом. Сәскәләр от самого Анвара Нургалиева. Представляете, звезда үҙе миңә бүләк итте букет цветов. Анвар Нургалиев, бына миңә даже подарок итмәне. Ә мин иртәндән алып кискә хәтлем артынан эйәреп йөрөйөм. Блин. А зря һин иртәрәк сығам, мин һине кискерәм мощныйрағын белән итергә. Рәхмәт, Анвар ағай. Вот, выпросила дуҫтар. Иттең Ялғыҙлыҡҡа берүк салма Анвар ағай менән встречаға килгәндә беҙ ныҡ переживать иттем. Мин ҡурҡтым. Мин почему-то аны представляла, что ул бер эре генә бер кеше, высокомерный тип уйлағайным. Эйе. Шунан һуң килеп еткәс, сразу же сходу же ул ишеген асып барҙылар. Әйҙә, инегеҙ тип. Все по-простому, как будто беҙ аның менән әллә нисә йыл уже знакомы. Вообще мин прям аптырап киттем. Шундай простой. Ул бына әле Бүздәктә йөрөнө кеүек дуҫтар. Магазинда беҙ кассирҙар менән дә һөйләшә. Сәскәләр бүләк итеп бөттө. Бөтәһе менән дә һаулыҡ һораша, фото төшә. Вообще мин аптыраным аның простойлығына. Башҡортса нисек әйтергә белмәйем, простой тигән һүҙҙе. Ябай. Ябай? Ябай мужик. Ай, ябай ир. Так, Айгуль, что ты готовишь? У нас сегодня суп, почти бешкән. Ага, а тут что? А, бында бәрәңге отдельно. Бәрәңге, да. Так аппетитно выглядит. А ошо ике ни мультиварка етәм бит әле. Эйе. 20 кешегә. Эйе. Ничего себе, вы мало кушаете, оказывается, да? Нет, ну, эйе. Разошилась. А нимә, ашарға бешерәң һин генәме? Мин генә түгел инде, ҡыҙҙар ҙа булыша. Бергәләшеп теге тиҙ-тиҙ генә ваҡыт әҙ ҡала, сөнки поэтому все вместе. Понятно. Делаем больше. Очень вкусно пахнет. И получается, гел ошай. А, еһе. Ух, тәмле еҫ сыҡҡан, ә? А, получается, гел ошо мультиваркаларҙа бешереп ашайһың, да? Эйе. А вам не попадает? Мне нет. Нет? Не знаю. А почему тебе не попадает? Да, заготовку доплачивает, нет? Ангар? Конечно, все включено, all inclusive. Да? Конечно. Заготовку отдельно доплачивает? Но это и у нас идет в гонораре, в зарплате. То есть зарплата не обижает. Что-то льется? Эй, блин, Айгуль, блин, йырсы, блин. Ана, ашым түгелә башланы уже. Эй, если я повариха. Вот. Дуҫтар, это вообще, конечно, очень интересная и очень сомнительная история. Бөтөн коллективтан единственный бына йырсы и единственный бында матур татар ҡыҙы, и почему-то ул йөрөй Анвар Нургалиевтың группаһында. Ашарға Еще бешерә. итмәһә ашарға бешерә Анвар ағайға. Это очень интригующая история. Нет, здесь нет интриги. Ну, конечно, еще итмәһә күрҙегеҙме? Все понятно. Нет, нет, дуҫтар. Нет, всё нормально. Присмотритесь к ней, присмотритесь. Я не замужем. Здравствуйте. Она тем более, күрҙегеҙме, тем более. Короче, дуҫтар, бына кухня, полевая кухня, гастрольная кухня алып йөрөйҙәр. Бына бында сәйнүк бар, бар, бына кетчуптары, влажные салфетки. Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, даже подсолнечный майы бар, даже мантоваркалары бар. Запасы печенье, чокопай. Бында нимә генә юҡ, дуҫтар, инәңдең башы, какой-то үлән странный. Давай. Мне не надо. Че? Мне еще замуж надо выходить. Да, что здесь такого-то? Нет. Дурашка. Һине һыйпағанды түгел. Дурашка тебе даже не я еще понимаю. Да, я знаю. Я знаю, что я такая дем. Короче, Анвар ағай попросил ниҙе, Айгөлдө, чуть не сказала дурашканы, Айгөлдө попросила имбирный чай заварить. Ул әйтә, миңә надо еще кейәүгә сығырға ти. Әйттем бит, что ты тут нечисто ти. Бына Анвар ағай үҙҙәренең сотрудниктарына әҙерләгән өҫтәл, и даже ул, ғәфү итегеҙ, төкөрөп китте. Сәксәк бешергән, представляете ма? Так. Короче, Анвар ағайҙың артистары пьют с одноразовых стаканчиков, дуҫтар. А Анвар ағай, концертный директор и продюсер, ошондай бындай фарфоровый бокалдарҙа эсәләр, дуҫтар. Анвар ағай, мин һеҙгә ни? Анвар ағай, мин һеҙгә бәлеш бешереп килдем бит. Бына настоящий башкирский бәлеш. Ну, ниләр син Давай. Беләсең инде. Ни булды, Ясно, син давай, беләсең. Угощайтесь. Че, һеҙгә колобок еще бешереп килдем. Аласы шак. Романтичный, оказывается, у вас парень. Цветами ждал вас. Что, подарил? Или это сюрприз? Не дарил еще. Не ври, ладно, я уже не знаю. Итеп өлгөрмәне, теге сәскә бүләк итте. А быныһы бына администраторға конфет бүләк итеп ултыра. Представляете ме? Вот так вот. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ. Анвар ағай, оказывается, йырҙарҙың Был минең iPad. Яттан белмәй. iPad Pro. Ходит слух, что вы этот, Фонограмм? Я фонограмманы тоже. А, кстати, да, фонограмма йырлайһың. Мин даже һөйләшәм фонограммаға. Да? Юҡ, ысын, бына, һеҙ, фонограмма йырлайһың. Юҡ, инде живой, как можно фонограмму петь? Ишеткән, что еще, ну, һеҙ аҙыраҡ ҡына бер ҡолағы ишетмәй насар. Правда, нет? Икеһе лә ишетмәй. А, да? Правда? Короче, дуҫтар, оказывается, слух подтверждается. Мин ишеткәнем, что Анвар ағай ике ҡолағы ла насар ишетә. Короче, ул немножко тугоухий. Тугоухий, то есть. Тугоухий, близорукий тигән. Тугоухий, близорукий. Ҡатын биргән береһендә танышҡанда. А, да? Вот, короче, әйттем бит, дуҫтар, аны Анвар ағайҙың ҡатыны Ҡолаҡҡа бирҙе. ана әҙерәк кенә туҡмап ала икән. Гастролдән ҡайтһа, әҙерәк кенә аҡылға ултыртып ала икән. Нет инде. Canımın yargısı. Мин ишеткәнем, что на самом деле профессиональный оперный певец. Ысынмы? Как сказать, мин уҡыным профессиональный оперный певица, но өсөнсө курстан мин күстем нигә камерника. Кәлимәкәй, можете спеть? Скажите, девушке, подружке вашей, что вас люблю я ни о чем не. Короче. А можно вот кто-то вот тебя обидели, вот тебе плохо, бля, например, у меня так было ковид ваҡытында. Не, не ваҡытында, да, Вот ул йыр яҙылған минорный варианты. Вот меня атаковали в интернете. Не, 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 самый тяжелый вариант. Вот, типа, ковид таратҡан икән туда-сюда. Для меня он шундай. А былай мин, о, типа, позитив, а менә настроение булғанда, типа, шундай һүҙҙәр кәрәк, һөйөп йыуатырҙай, янған күңелдәрен насап ҡуятырҙай. Позитив бирә. И состояние души зависит. Получается, бер үк йырҙы можно спеть по-разному. По-разному. Можно теге полуминор, полумажор шулай. Иногда вообще с грустью его спеть. Стас Михайлов тиҙәр, второй Стас Ну, это Михайлов. Стас Михайлов из-за того, же не по внешности же, а из-за того, что мин ҡатын-ҡыҙға йырларымда оҡшайым. Это мин прославляю и благословляю ҡатын-ҡыҙҙы. Короче, дуҫтар, бына был Анвар ағайҙың самый любимый костюмы. Ошолай весь в блестках, күрәһегеҙме, в блестках. Прикиньте, ошондай костюмдар, оказывается, Анвар ағайҙа тора икән. От 100 тысяч, 100, 150 даже может тора. Модные штаны Анвар ағайҙың, бына, которые заужены, ҡарағыҙ, ҡыҙҙарҙыҡы һымаҡ классины күрәһегеҙме? Бында где-то вот костюмдар на 700 тысяч. Прикиньте, прикиньте, на 700 тысяч костюмы. Вот даже уның бар типа полицейского костюма. Заметили мы, дуҫтар, Анвар ағайҙың бөтөн фасон брюк зауженный. Күрҙеңме? Зауженный. Бөтөн костюмдарын индивидуально бер кешенән генә тектерә. Представляете ма? Хаҡтары бешеный. Бына сигелгән сәскәләр. Ул бит әйтте, что ярата сәскәләр, дуҫтар. Бына күрәһегеҙме, сәскәләр. Ну, был женский оҡшаған или ул уныҡы. И смотрите, дуҫтар, тоже зауженный. Күрәһегеҙме? О, вообще интересно, да? Померим? Попробуй күрмәне, померь. Как думаешь? Потрогай. Эй, хитрый, конечно, нет тебе, да. А если, блин, попадет, бляха-муха? А если порвем 150 тысяч костюмов? Не, он большой, понимай, да он мне. Вот, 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 вот такой костюмчик. Вот. Вообще красава. Күрәбеҙ. Сейчас футболка. Ой, блин, малышка. Опасно, бля. Это бит был костюмдар йөҙәр мең тора. Әллә нисә пар обувь тора. Анвар ағайҙың на каждое выступление, каждый костюмға бына носкиын һалып ҡуйған. Бына, значит, бордовый носки, бына ошо туфлиға тап килә. Бына ҡара носки һалып ҡуйған лакированныйға. И бына дуҫтар уже әҙерләп ҡуйған. Быға бына был что за пакет? Не, бына аппаҡ ҡына носкиҙар һалып ҡуйған икенсе туфлиға. Представляете ме? Нисә пар обувь алмаштыра ул за один концерт. Артистарҙың тормошо рәхәт түгел, ауыр. Бына күрәһегеҙ, бына баҡыр ғына ала торғандар ҙа, бына бәләкәй генә костюмдарҙа ширма эшләгәндәр ҙә, и бына ҡыҙҙар күрәһегеҙ, дөбөр шатыр переодеваться итәләр. Прикиньте, вот. Все? Вы что, вместе будете переодеваться? Верно? Это называется галифе. Да? А что это, Анвар ағай, почему у вас, мин ҡараным, бөтөн салбарҙарығыҙ ошолай? Мин вообще электән армиянан яратам галифе. А, һеҙ армияла, значит, галифе кейгергән. Им больше старался галифе кейергә. Но улар шунан бөттөләр ала. Хәҙер андай форма бит хәҙер. Ага. Вот белеп ҡуйығыҙ, Анвар ағай ярата салбарҙар галифе. Ул галифе тип атала. Мына күрәһегеҙме? Мына шулай. Әйе. Тиҙ генә сисендерергә була Анвар ағайҙы. Уже шап и все. Он уже Он готовый. Готовый. Еще мы вас ждем, Алла. В следующий раз можно побольше билетов. Билетлар бар, урын юҡ. Мин даже слышала, что это вместо стульчик һатағыҙ, әйме? Ну, иногда, раз, Да? когда И сколько разрешают. стоит вместо стульчик-то? Я не знаю, откуда я ҡуям. Мин даже билет хаҡында белмәйем бит. Да? Аны бит. Һеҙ, наверное, вообще белмәйһегеҙ, что сколько зарабатываете, һеҙҙең продюсер рәхәтләнеп һеҙҙең аҡсағыҙҙы тота. Атя, ул шулай оҡшаған да ул. Так, еще һеҙгә бер момент әйтәйем тигәйнем, эйе. Анвар ағай Инстаграмда страницаһын үҙе алып бара. Лично үҙе. Мына, и даже отвечать та комментарийҙарға. Алдым бит. СВД-дан аттым. 38 патроннан 4 промах. Маҡтаным әле. Ничего себе, ты Ете төрлө, снайпер. ете төрлө нейҙән аттым. Короче, дуҫтар, Анвар ағай не только сторож, грузчик, мебельщик, еще кем әле ул, теге, строитель, артист, ул еще и снайпер. Ҡыҙҙарҙың йөрәктәрен топ торған. Тыч, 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 тыч. Блин, ҡарағыҙ, нисек ҡыҙҙарҙы ярата. Ҡатын ишетмәһен. Это срезать тоже, тоже срезать. В черный список ее сразу. Год не было, билетов не осталось тигән. Не достать. Так что, дуҫтар, Анвар ағайҙың концертына барғығыҙ килһә, обязательно алдан уҡ алып ҡуйығыҙ билет. Бер билеттар ҙа юҡ, представляете? Мына. А?